El sol de mediodía quemaba como hierro al rojo sobre la obra abandonada. El polvo se levantaba en columnas lentas cada vez que soplaba el viento caliente, y todo olía a cemento viejo, orina humana y grasa de motor. Desde el suelo, el mundo era un caos de piernas de hormigón rotas, varillas oxidadas que sobresalían como costillas de animales muertos y bolsas negras de basura reventadas que vomitaban restos de comida podrida. Ahí vivía él, el cachorro sin nombre todavía, apenas 3 meses de huesos y piel suelta, negro como la brea, con una oreja caída y la otra siempre alerta, se movía pegado al suelo, arrastrando la barriga cuando era necesario, porque así era más difícil que lo vieran. El hambre le retorcía las tripas como si tuviera un alambre dentro. Había aprendido que los humanos grandes dejaban migajas cerca de las casetas de herramientas, y hoy olfateó algo prometedor, una lata de atún abierta hacía 2 días, todavía con un poco de aceite brillando en el fondo. Se acercó despacio, la cola baja, las patas temblando de anticipación. Metió la cabecita dentro hasta las orejas. El sabor era rancio, salado, divino, entonces llegó el olor que lo paralizó, alcohol barato, sudor viejo y algo más ácido, algo que le erizó el pelo del lomo aunque aún no sabía por qué. 5 pares de botas aparecieron alrededor de la lata. Sombras gigantescas lo cubrieron. El cachorro retrocedió, la lata todavía colgando de su hocico, y chocó contra una pierna cubierta de yeso seco. Una risa estalló arriba, fuerte como un trueno. Mira, el perro rata vino a comer, la voz era ronca, divertida. El cachorro soltó la lata y trató de escabullirse entre las piernas, pero una mano enorme lo agarró por la piel floja del cuello y lo levantó en el aire. Pataleó. El mundo giró. El hombre olía a cerveza caliente y cigarrillo. Lo sacudió como si fuera un trapo. ¿Qué hacemos con él, compa? Le enseñamos a no robar comida de hombres. Lo soltaron. Cayó de cabeza contra el suelo y el aire se le escapó de los pulmones en un gemido agudo. Antes de que pudiera levantarse, una bota le aplastó las costillas. Sintió algo romperse dentro, pequeño pero definitivo. El dolor fue blanco, cegador. Intentó arrastrarse, pero otra bota le pisó la cola. Un tercero le dio una patada en el hocico. La sangre le llenó la boca, caliente, metálica. Las risas se volvieron más fuertes, más borrachas, lo rodearon. Uno sacó un trozo de varilla oxidada y la balanceó como bate. El cachorro cerró los ojos. Ya no intentó huir, solo se hizo un ovillo y esperó el golpe que apagaría todo. El golpe nunca llegó, un gruñido bajo, profundo, tan grave que vibró en el pecho del cachorro y en el suelo mismo, hizo que los hombres se callaran de golpe. El aire cambió. El polvo pareció detenerse. El cachorro abrió los ojos, entre 2 columnas rotas, avanzaba una montaña blanca, era un perro como nunca había visto, más alto que cualquier hombre de rodillas, ancho como un toro, el pelo largo y sucio pero blanco como hueso bajo el sol. Las orejas pequeñas y triangulares apuntaban hacia adelante. Los ojos, 2 brasas doradas, no parpadeaban. No ladraba. Solo caminaba, lento, con la cabeza baja y la cola rígida. Cada paso levantaba una nube pequeña de polvo que se quedaba suspendida, como si hasta el viento tuviera miedo de moverse. Los hombres retrocedieron un paso. Luego otro. El que tenía la varilla la dejó caer. El gruñido subió apenas un tono, pero fue suficiente. Sonó como si la tierra misma estuviera abriendo la boca. Ese es el perro del patrón viejo, ¿no? Susurró uno, la voz temblorosa. Cállate y retrocede despacio. El gigante blanco siguió avanzando hasta quedar a 2 metros del círculo. Allí se detuvo. Bajó la cabeza un poco más y mostró los colmillos. No un rugido teatral, solo una línea blanca y perfecta de muerte silenciosa. El hombre que había pisado la cola del cachorro fue el primero en correr. Los demás lo siguieron tropezando, dejando caer botellas y herramientas. En segundos solo quedó el eco de sus botas alejándose entre los escombros. El silencio que siguió fue tan pesado que dolía. El cachorro intentó levantarse, pero las patas le fallaban. Una costilla rota le pinchaba el pulmón cada vez que respiraba. Temblaba tanto que los dientes le castañeteaban. El gigante blanco se acercó. Su sombra lo cubrió entero. Olía a sangre vieja, a tierra lejana, a noches bajo lluvia y a algo que el cachorro no podía nombrar pero que le calmó el corazón.
seguridad. El Alabai bajó el enorme hocico y lo olió despacio, desde la punta de la cola hasta la oreja caída. El cachorro se quedó quieto, sin aliento. Luego, con una delicadeza imposible para algo tan grande, abrió la boca y lo tomó por la piel floja del cuello, como una madre toma a su cría. No apretó. Ni un diente rozó la piel. Solo lo levantó del suelo como si no pesara nada. El cachorro colgaba inerte, las patas delanteras dobladas contra el pecho. El latido del gigante era tan fuerte que lo sentía en su propio cuerpo. Boom, boom, boom. Un tambor de guerra que ahora latía por los dos. El Alabai dio media vuelta y empezó a caminar hacia la salida de la obra, alejándose del sol, hacia la penumbra de los edificios derruidos del fondo. El cachorro, colgando de su boca, vio cómo el mundo se iba quedando atrás, la lata de atún tirada, la varilla oxidada, las huellas de las botas borrándose con el viento. Todo se volvía pequeño, lejano. De pronto, el gigante se detuvo, sus orejas giraron hacia atrás. Un gruñido muy bajo, casi inaudible, vibró en su garganta. El cachorro, todavía en su boca, sintió que los músculos del cuello del Alabai se ponían tensos como cables de acero. El blanco alzó la cabeza apenas, olfateando el aire caliente. A lo lejos, entre los contenedores oxidados, algo se movió. Una sombra humana, más pequeña que las otras, pero con un olor diferente, curiosidad, no miedo. Llevaba algo en la mano que brillaba bajo el sol. Un teléfono. Estaba grabando. El Alabai soltó otro gruñido, esta vez más fuerte, y apretó un poco más al cachorro contra su pecho, protector. Luego reanudó la marcha, pero ahora más rápido, casi trotando, perdiéndose entre las ruinas. El cachorro cerró los ojos. El dolor seguía ahí, punzante, pero por primera vez en su corta vida no estaba solo. El latido del gigante lo mecía mientras corrían hacia la oscuridad, y en algún lugar detrás, muy lejos ya, se escuchó el motor de una camioneta que arrancaba. La noche llegó con un olor a lluvia lejana que nunca caía. El gigante blanco caminaba sin detenerse, sin soltar al cachorro ni un segundo. Cada paso era una sacudida suave contra su pecho, el calor del cuerpo enorme atravesaba la piel herida y llegaba hasta los huesos rotos. El cachorro ya no gemía, solo respiraba corto, superficial, porque cada inhalación profunda era un cuchillo entre las costillas. El mundo se volvió un túnel de oscuridad y latidos. Bajaron por una pendiente de escombros hasta un edificio sin techo ni ventanas, una caja de hormigón medio hundida en la tierra. El Alabai se detuvo en la entrada, olfateó largamente, girando la cabeza en todas direcciones, y solo entonces bajó el hocico. Depositó al cachorro sobre un montón de cartones húmedos como si fuera un huevo frágil. El pequeño se quedó allí, temblando, sin fuerzas ni para levantar la cabeza. El gigante se alejó unos pasos y volvió con algo en la boca, un trozo de pollo asado, todavía tibio, robado seguramente de algún basurero cercano. Lo dejó caer frente al hocico del cachorro y se quedó mirando, inmóvil. El cachorro olió la carne, sintió que la saliva le llenaba la boca, pero el dolor era tan grande que ni siquiera pudo estirar el cuello. El Alabai esperó. Luego, con una paciencia que parecía infinita, desgarró la pieza en pedacitos pequeños y los empujó uno a uno hasta tocarle los labios. El cachorro lamió. Tragó. El sabor fue tan intenso que le arrancó un gemido de placer mezclado con llanto. Después vino el agua. El gigante desapareció otra vez y regresó con la boca llena de algo que goteaba. Se acercó y dejó caer, gota a gota, agua sucia pero fresca que olía a lluvia guardada en un tanque roto. El cachorro bebió directamente de esos labios enormes, negros y agrietados. Cuando terminó, el Alabai se acostó rodeándolo con su cuerpo, una muralla viva de músculo y pelo. El calor lo envolvió. Por primera vez desde que tenía memoria, el cachorro durmió sin miedo a que algo le pisara la cola mientras soñaba. Se despertó con la luz gris del amanecer filtrándose por las grietas. El dolor seguía ahí, pero más sordo, como si alguien le hubiera puesto una manta encima. El gigante no estaba. El cachorro intentó levantarse y las patas traseras le fallaron, se derrumbó de costado con un quejido. Entonces oyó pasos pesados bajando por una escalera rota. El Alabai apareció trayendo algo extraño, una manta vieja, olorosa a gasolina y a perro muerto, pero limpia comparada con todo lo demás. La extendió con el hocico y empujó al cachorro encima. Después se acostó otra vez, esta vez más cerca,
hasta que sus costados se tocaron. El cachorro sintió entonces la cojera. Cuando el gigante se movía, la pata trasera izquierda apenas rozaba el suelo. Alargó el hocico y olió la herida vieja, una cicatriz gruesa que cruzaba el muslo como un río seco. El gigante no se movió, solo bajó la cabeza y dejó que oliera. Había olor a pólvora antigua, a miedo humano, a sangre de muchos. Así pasaron los días. El sótano se convirtió en su mundo. Él alaba y salía al atardecer y regresaba con comida, restos de pollo, huesos con tuétano, una vez hasta un pedazo de pan dulce que olía a cumpleaños ajeno. Nunca traía suficiente para él, siempre primero empujaba todo hacia el cachorro y solo comía lo que sobraba, o nada. Cuando la fiebre subió y el pequeño temblaba sin control, el gigante se acostaba encima de él, cubriéndolo entero con su peso y calor hasta que la calentura bajaba. Una noche, mientras él alaba y lamía con cuidado la herida infectada del costado del cachorro, algo cambió en el aire. El gigante se quedó rígido. Sus orejas se alzaron. Un olor nuevo entró por las rendijas, aceite quemado, cuero curtido, hombres que no sudaban miedo sino rabia. El cachorro lo sintió también, aunque no entendía, el olor de los que persiguen sin cansarse nunca. Él alaba y se levantó despacio, cojeando más de lo habitual. Caminó hasta la entrada del sótano y se quedó allí, mirando hacia arriba. El cachorro lo siguió arrastrándose. Desde abajo solo se veía un pedazo de cielo sucio, pero el gigante parecía ver mucho más. De pronto, un zumbido extraño llenó el aire, como un mosquito gigante. El cachorro nunca había oído algo así. Él alaba y sí. Gruñó muy bajo, un sonido que hizo vibrar las paredes. El zumbido pasó por encima del edificio, giró, volvió. Era un drone. Pequeño, negro, con una luz roja parpadeante debajo. El cachorro sintió que el corazón del gigante se aceleraba contra su propio cuerpo. Él alaba y retrocedió un paso, luego otro, hasta quedar otra vez junto al cachorro. Bajó la cabeza y lo miró fijamente. En esos ojos dorados había algo que el cachorro nunca había visto en ningún ser vivo: resignación antigua, furia contenida, y algo más, decisión. Entonces hizo algo que nunca había hecho, abrió la boca y tomó al cachorro por la nuca otra vez, pero esta vez con urgencia. Lo levantó como el primer día y empezó a subir la escalera rota, paso a paso, con la pata mala temblando en cada apoyo. El cachorro colgaba, asustado, sintiendo como el pecho del gigante subía y bajaba rápido, demasiado rápido. Llegaron al último escalón. El drone seguía allí arriba, flotando, la luz roja grabando todo. Él alaba y alzó la cabeza y soltó un único ladrido, corto, seco, tan potente que el cachorro sintió que le vibraban los huesos dentro de la piel. El drone se tambaleó en el aire, como si el sonido lo hubiera golpeado físicamente, y se alejó rápido hacia el horizonte, pero el daño ya estaba hecho. En la distancia, muy lejos todavía pero acercándose, se oyó el rugido de varios motores. Camionetas pesadas. Él alaba y bajó la cabeza hasta tocar con la nariz la del cachorro. Por un segundo, solo un segundo, sus ojos se suavizaron. Luego volvió a tomarlo por la nuca y empezó a correr cojeando hacia la salida trasera del edificio, hacia la maleza seca que llevaba a la ciudad. El cachorro, colgando otra vez de su boca, sintió que el corazón del gigante latía ahora como un tambor de guerra desbocado. Y mientras corrían, mientras el polvo se levantaba detrás de ellos y los motores se acercaban, olió algo que le heló la sangre aunque todavía no tenía palabras para nombrarlo: el olor de los hombres que nunca olvidan. El olor de los que vuelven a buscar lo que creen suyo. Y en el cielo, el drone regresaba, más alto, más rápido, guiando el camino. El asfalto quemaba como una plancha viva. El cachorro, ahora llamado Sombra por los niños del barrio que lo señalaban desde lejos, avanzaba pegado a la sombra de la lava y, que para él seguía siendo simplemente el blanco. Habían abandonado el sótano al amanecer, cuando el rugido de los motores se volvió un enjambre que rodeaba el edificio por edificio. Corrieron entre callejones hasta que los pulmones del cachorro ardieron y la cojera del gigante se hizo tan pronunciada que cada paso dejaba un rastro de sangre leve en el polvo. La ciudad los recibió con una sinfonía de ruidos que Sombra nunca había imaginado: claxones que estallaban como latigazos, escapes de moto que olían a gasolina barata, voces humanas gritando precios, reggaetón retumbando desde balcones oxidados. Todo olía a fritanga, orina seca,
flores marchitas en los puestos y miedo de otros perros callejeros que se apartaban al ver al coloso blanco cojeando con un cachorro negro colgando de su sombra, aprendió rápido las señales de el blanco. Orejas giradas hacia atrás y un leve fruncimiento del hocico igual a humano borracho acercándose con botella. Cola baja y rígida, pelo del lomo erizado igual a otro perro dominante marcando territorio. Un simple resoplido corto por la nariz igual a, sígueme ahora mismo. Y el gesto que más le gustaba, cuando el blanco bajaba la enorme cabeza y le rozaba la oreja caída con la trufa húmeda. Eso quería decir, estás a salvo mientras yo respire. Cruzaron avenidas donde los carros pasaban tan cerca que el viento les revolvía el pelo. Un niño en bicicleta casi los embiste, el blanco se plantó, gruñó una sola vez y el niño y bicicleta terminaron en la cuneta sin un rasguño, pero con los ojos como platos. Sombra se dio cuenta entonces de algo que le encogió el corazón de orgullo y terror a la vez. Los humanos también le tenían miedo a su protector. Algunos cruzaban la calle al verlo venir. Otros sacaban el celular para grabar. Mira, mamá, un oso polar con collar de cicatrices. Al caer la tarde encontraron refugio donde menos lo esperaban, era un patio trasero rodeado de paredes altas cubiertas de bugambilia morada. Olía a cloro viejo, a hierbabuena y a algo dulce que hacía que la boca se llenara de agua, carne asada los domingos y sobras los lunes. En el centro había una caseta de madera pintada de verde donde una mujer alta, de pelo corto plateado y brazos tatuados, limpiaba jaulas vacías con manguera. Llevaba una bata blanca manchada de sangre seca y hablaba sola en voz baja, cantando una canción triste que olía a nostalgia. El blanco se detuvo en la puerta del portón entreabierto. Sombra sintió que todo su cuerpo se tensaba. La mujer levantó la vista y se quedó helada. La manguera siguió corriendo, formando un charco que reflejaba el cielo naranja del atardecer. Madre Santa, murmuró ella, él alaba y no gruñó. Solo miró fijo, inmóvil, protegiendo con su cuerpo al cachorro herido que apenas se tenía en pie. La mujer, Valeria, dejó la manguera, se limpió las manos en la bata y se acercó despacio, hablando bajito, como quien se acerca a un caballo salvaje. No voy a hacerles daño, grandote. Tranquilo, tranquilo. El blanco permitió que se arrodillara a 3 pasos. Valeria olió a desinfectante, a café y a un perfume suave que recordaba a su madre humana cuando aún tenía una. Extendió la mano abierta, palma arriba. El blanco la olió. Luego, en un gesto que dejó a Sombra sin aliento, bajó la cabeza y la apoyó apenas en la rodilla de ella. Un suspiro gigantesco escapó de su pecho, como si hubiera estado conteniendo el aire durante años. Valeria lloró sin ruido. Después se puso de pie, abrió del todo el portón y dijo simplemente, pasen. El patio era un paraíso imposible, un árbol de mango que daba sombra, un bebedero de cemento siempre lleno de agua fresca, sacos de croquetas médicas y una manta que olía solo a lavandina y a seguridad. Valeria curó las costillas rotas de Sombra con manos que temblaban de furia contenida al ver los hematomas. Le puso una inyección que ardió, pero después el dolor se volvió algodón. Al blanco le limpió la herida antigua de la pata. El gigante se dejó, aunque cada toque le hacía apretar los dientes hasta que crujían. Esa noche, por primera vez, durmieron sin hambre. Sombra se acurrucó entre las patas delanteras de la Labai, la cabeza apoyada en una de sus garras del tamaño de su propia cara. Valeria los miró desde la puerta de la caseta, fumando un cigarrillo que olía a clavo, y cantó muy bajo, duérmete, mi niño. Que el mundo es cruel. Pero esta noche. Aquí nadie te toca. Al día siguiente llegó el primer milagro pequeño, el blanco movió la cola. Fue apenas un golpecito contra el suelo cuando Valeria le puso delante un plato con hígado cocido. Sombra casi llora de emoción. Durante una semana fueron perros casi normales. Sombra descubrió el placer de perseguir lagartijas bajo el árbol. El blanco vigilaba desde la sombra, pero a veces, solo a veces, se dejaba caer de costado y permitía que el cachorro le mordisqueara las orejas. Valeria los fotografió dormidos, entrelazados como cucharas gigantes, y la foto se volvió viral en sus redes con la leyenda, a veces los monstruos solo necesitaban una casa, pero los monstruos de verdad no perdonan. Una noche, Valeria salió a cerrar el portón y se quedó rígida. Sombra, desde el patio, olió su miedo antes de verla palidecer. Ella volvió corriendo, el celular apretado en la mano, circuló el video del drone, y alguien reconoció al blanco. Los obreros de la obra,
Ofrecieron 10.000 por el perro que los humilló. Y los otros, los de la hacienda, subieron la apuesta. Quieren vivo al blanco. A cualquier precio, el blanco se levantó lentamente. Sus ojos dorados se endurecieron otra vez. Sombra sintió que el aire del patio se enfriaba aunque era verano. Valeria los miró a los dos, la voz quebrada. Tienen una semana antes de que vengan con jauría y rifles. No puedo protegerlos aquí. Yo, lo siento tanto, y mientras hablaba, desde la calle llegó el sonido que heló la sangre de los tres, el zumbido del drone, ahora más cerca, flotando justo encima del muro, la luz roja parpadeando como un ojo que nunca duerme. El blanco se colocó delante de Sombra y Valeria, el lomo arqueado, los colmillos apenas asomando. El gruñido que salió de su pecho no era de amenaza. Era promesa, la guerra había encontrado su casa. La camioneta de Valeria olía a yodo, a perros asustados y a la colonia barata que ella se ponía cuando tenía miedo. Los metió a los dos en la parte trasera, debajo de una lona verde militar que apestaba a gasolina vieja. Sombra se acurrucó contra el pecho del blanco, el gigante apenas cabía, doblado como un mueble roto, respirando caliente contra su oreja caída. El motor arrancó con un carraspeo y salieron rumbo al sur, hacia el mercado clandestino que solo abría los jueves de luna nueva. Valeria conducía en silencio, los nudillos blancos en el volante. Cada tanto miraba por el retrovisor y murmuraba, solo esta vez, solo necesitamos plata para sacarlos del país. El blanco no gruñía, solo observaba la nuca de ella con esos ojos dorados que ya no confiaban en nadie, pero que por primera vez aceptaban una deuda. Llegaron cuando la noche era tan negra que parecía tinta derramada. El mercado estaba en un viejo matadero abandonado a las afueras, paredes de ladrillo rojo manchadas de óxido y sangre antigua, luces de sodio que parpadeaban como si tuvieran fiebre. El aire apestaba a orina de perro nervioso, a testosterona humana y a algo dulzón que hacía que los colmillos se afilaran solos, miedo concentrado. Apenas bajaron la rampa, la multitud los reconoció. Un murmullo recorrió las gradas improvisadas, es el blanco de la hacienda, creí que era mito. Hombres con camisas abiertas hasta el ombligo, cadenas de oro y cicatrices de navaja los rodearon. Alguien ofreció 20.000 en efectivo por una sola pelea. Valeria negó con la cabeza, la voz firme pero temblorosa, no pelea. Solo vine a vender unas medicinas. Mentía mal. Un tipo gordo con sombrero vaquero se acercó demasiado. Olía a ron y a billetes nuevos. Puso una mano en el lomo del blanco como quien toca un auto de lujo. El gigante no se movió, pero Sombra vio como la piel bajo el pelo se arrugaba, lista para estallar. El gordo sonrió con dientes de oro, 30.000 si lo deja pelear una sola vuelta. Contra mí, campeón. Señaló una jaula donde un pitbull rojo, con orejas cortadas y ojos inyectados, babeaba contra los barrotes. Valeria retrocedió. No, entonces todo pasó muy rápido. Dos hombres la agarraron por detrás, uno le tapó la boca con un trapo que olía a cloroformo barato. Ella pataleó, intentó gritar, pero la arrastraron hacia una oficina improvisada hecha de contenedores. La puerta metálica se cerró con un golpe seco. El blanco dio un paso adelante, 10 rifles se alzaron al mismo tiempo. Alguien le puso un lazo corredizo de acero al cuello. El gigante se tensó, los músculos se marcaron como cables bajo la piel, pero otro hombre le clavó una jeringa en el anca. El sedante fue instantáneo, las patas delanteras se dieron y cayó de rodillas con un ruido sordo que hizo temblar el suelo. Sombra ladró por primera vez en su vida, un sonido agudo, roto, inútil. Alguien lo levantó por la nuca y lo metió en una jaula oxidada junto al blanco, que ya respiraba lento, los ojos entrecerrados pero todavía conscientes. El pitbull rojo fue sacado de su jaula y llevado al centro del círculo de luces. La multitud rugía, pero el blanco no estaba tan dormido como creían. En la penumbra de la jaula, Sombra vio cómo los ojos dorados se abrían del todo. El gigante respiró hondo una vez, dos. Los sedantes eran fuertes, pero su cuerpo había sobrevivido cosas peores. Con un movimiento lento, casi imperceptible, empezó a morder el alambre de la puerta. Los colmillos, blancos y largos como cuchillos, cortaban el metal oxidado con crujidos que nadie oyó entre los gritos de la apuesta. Sombra, aterrado, se apretó contra él. El blanco lo miró un segundo, tranquilo, cálmate, y siguió mordiendo. El alambre cedió. Primero un hueco pequeño. Luego otro.
La jaula entera empezó a temblar. Un guardia lo notó y gritó. Demasiado tarde, el blanco salió como una avalancha blanca. El lazo de acero seguía en su cuello, pero lo arrastró como si fuera un juguete. El primer hombre que intentó detenerlo voló 3 metros y aterrizó con el hombro desencajado. El segundo recibió un mordisco en la pierna que le arrancó el grito junto con medio muslo. La multitud, que segundos antes pedía sangre de otros, ahora corría en todas direcciones, tropezando, pisoteándose. Sombra corrió detrás, pequeño y negro entre las piernas humanas. Vio al blanco abrirse paso hacia los contenedores donde habían llevado a Valeria. La puerta estaba cerrada con candado. El gigante la embistió con el hombro, el metal se dobló como papel. Dentro, Valeria estaba atada a una silla, la boca tapada con cinta, los ojos muy abiertos de terror y alivio al mismo tiempo. El blanco rompió las cuerdas con los dientes. Ella se levantó tambaleante y los tres salieron al caos. Había fuego, alguien había volcado una estufa de gas. Las llamas lamían las gradas de madera. El humo era negro y denso, olía a pelo quemado y a carne humana asustada. Corrieron hacia la salida principal, pero estaba bloqueada por una fila de camionetas. El blanco se detuvo un segundo, miró alrededor y tomó una decisión. Empujó a Valeria y a Sombra hacia un pasillo lateral entre jaulas vacías. El pitbull rojo, libre también en la confusión, lo siguió un tramo antes de perderse en la oscuridad. Salieron por una puerta trasera que daba a un canal de aguas negras. El hedor era insoportable, pero era libertad. Corrieron por la orilla resbaladiza, el blanco cojeando otra vez por el sedante, Valeria jadeando, Sombra con las patas sangrando de tanto vidrio roto. Llegaron a una avenida desierta cuando ya amanecía. Valeria se detuvo, doblada, vomitando miedo y humo. El blanco se sentó pesadamente, la lengua fuera, mirando hacia atrás. Sombra se acercó y le lamió la cara. Por primera vez, el gigante le permitió hacerlo sin apartarse. Entonces pasó, en la esquina, entre la niebla del amanecer, apareció un grupo de policías con chalecos antibalas. Delante de ellos caminaba un hombre de traje gris, delgado, con el pelo peinado hacia atrás, olor a colonia cara y a algo que el blanco reconoció al instante, el mismo olor del patrón que lo había encadenado años atrás. El hombre sonrió con dientes pequeños y perfectos. Al fin, Can. Te tengo. Los policías levantaron los rifles tranquilizantes. Valeria se puso delante, los brazos abiertos. No son peligrosos. Por favor, el hombre del traje ni la miró. Sacó un control remoto y apretó un botón. En lo alto, el maldito dron volvió a aparecer, luz roja parpadeando, grabando todo. El blanco dio un paso al frente, colocándose entre Valeria, Sombra y las armas. Su gruñido fue tan bajo que hizo temblar el asfalto. Los policías retrocedieron instintivamente, y en ese preciso instante, entre el humo que todavía salía del matadero y los primeros rayos del sol, Sombra se perdió. Sombra olió a otros perros antes de verlos, una jauría de sombras que salió de los callejones, gruñendo, rodeándolos. No eran callejeros comunes. Eran perros de pelea liberados en el caos, y acababan de encontrar una presa más grande que todos ellos juntos. El blanco se giró, buscando una salida que ya no existía. Estaban acorralados. El disparo de tranquilizante silbó junto a la oreja de Sombra y se clavó en la pared, soltando una nube blanca. El blanco giró sobre sí mismo, agarró a Valeria por la cintura con los dientes, sin herirla, solo sujetándola como a un cachorro grande, y la lanzó hacia atrás, hacia el canal. Ella cayó al agua negra con un grito ahogado. Los policías dudaron un segundo, fue suficiente, el blanco embistió. 3 dardos le dieron en el pecho y el cuello, pero siguió avanzando, arrastrando el lazo de acero, abriendo un hueco entre los hombres. Sombra corrió detrás, pequeño, rápido, deslizándose entre piernas. Cuando miró hacia atrás, el hombre de traje gris sonreía y alzaba otra jeringa más grande. Luego la niebla y el humo se lo tragaron todo, corrieron hasta que la ciudad se volvió laberinto y el laberinto se volvió nada. Sombra se detuvo jadeando, buscando el olor del blanco, pero solo encontró sangre caliente y pólvora. Un perro callejero viejo, tuerto, le gruñó desde un callejón. El blanco se lo llevaron. Lo metieron en una camioneta negra. Tú eres demasiado pequeño para seguirlo. Sombra mostró los dientes por primera vez con verdadera rabia,
pero el viejo solo se alejó cojeando, y así, de un amanecer a otro, Sombra se quedó solo. Lo recogieron esa misma noche. Una jauría de perros ferales que vivía en los túneles del tren de carga. Eran 12, todos flacos, todos marcados por la vida, orejas rotas, colas cortadas, ojos que ya no creían en manos humanas. Los lideraba Reina, una pastor belga malinois color arena, con una pata trasera rígida por una fractura mal soldada. Olía a hierro y autoridad absoluta. Cuando vio a Sombra, lo olió de arriba abajo, le mordió la nuca hasta que sangró un poco y dijo con un gruñido bajo: si sobrevives una semana, te quedas. Si no, te comemos. Aprendió a sobrevivir, aprendió que el hambre tiene horarios y que los trenes dejan caer granos de maíz y corres junto a los vagones. Aprendió a morder primero y preguntar después. Aprendió que la lealtad se paga con sangre y que la traición con dientes en la garganta. Reina lo obligaba a dormir pegado a ella, no por cariño, sino para que su calor no se desperdiciara. A veces, en la oscuridad del túnel, le lamía la oreja caída y murmuraba sin palabras: crece rápido, pequeño. El mundo no espera. Sombra creció, a los 4 meses y medio ya tenía el lomo ancho y los colmillos largos. Su pelo negro brillaba como petróleo bajo la luna. Los otros perros empezaron a apartarse cuando pasaba. Una noche, Reina lo llevó a cazar palomas en la estación central. Él atrapó 3 antes de que ella atrapara una. Cuando volvieron al túnel, Reina le cedió el mejor hueso sin pelear. Fue la primera vez que sintió orgullo de verdad, pero el orgullo también duele. Mientras tanto, a cientos de kilómetros, el blanco, ahora otra vez can para los humanos, despertaba encadenado en un corral de cemento. El sedante le había dejado la lengua pastosa y los músculos flojos, pero los ojos seguían dorados y furiosos. Lo habían llevado de vuelta a la hacienda donde nació. El mismo olor a caballos sudados, a cocaína y miedo infantil que lo había marcado de cachorro. Lo pusieron en una jaula de reproducción, una perra tras otra, todas drogadas para que no se resistieran. Él se negaba a montarlas. Los capataces lo golpeaban con varas eléctricas hasta que orinaba sangre. Entonces lo dejaban solo, jadeando, viendo cómo se llevaban a los cachorros recién nacidos que no tenían su tamaño o su color. Los que no servían desaparecían en sacos negros. Can aprendió a odiar de nuevo, pero esta vez el odio era frío, calculado. Esperaba. Una noche de tormenta, un guardia borracho olvidó cerrar bien el candado. Can rompió la cadena con los dientes, mató al guardia de un solo mordisco en la garganta y escapó dejando un reguero de cuerpos. Corrió sin parar, cojeando peor que nunca, guiado por un solo olor que aún llevaba en la memoria, el del cachorro negro que había jurado proteger, y llegó al túnel. Sombra estaba liderando su primera cacería grande. Un camión de basura volcó en la vía y había restos de pollo para semanas. Los perros comían como lobos, gruñendo, peleando por los mejores trozos. De pronto el aire cambió. Todos alzaron la cabeza al mismo tiempo. Un olor antiguo, enorme, entró por la boca del túnel. Reina se puso delante de la jauría, el pelo erizado. Sombra sintió que ya no era tan pequeño, sintió que el corazón le estallaba dentro del pecho. El blanco apareció bajo la luz mortecina de una lámpara rota. Estaba más flaco, las costillas marcadas, la pata trasera casi arrastrando, el pelo lleno de sangre seca y nuevas cicatrices. Pero era él. Los ojos dorados barrieron la jauría hasta detenerse en Sombra. Silencio absoluto. Reina gruñó, avanzó un paso, lista para defender su territorio. El blanco ni la miró. Solo dio un paso cojo hacia adelante y bajó la cabeza hasta el suelo, exponiendo la nuca, la mayor muestra de sumisión que un perro de su tamaño puede ofrecer. No era rendición ante Reina. Era rendición ante el cachorro que había salvado. Sombra tembló. Dio un paso. Luego otro. Los demás perros se apartaron como si una fuerza invisible los empujara. Cuando llegó frente al blanco, olió todo: la hacienda, las perras, la sangre humana, el dolor largo de la separación. Y debajo de todo, intacto, el olor de la primera noche, el del latido que lo había mecido cuando creía que iba a morir. Sombra retrocedió, mostró los dientes. Gruñó. No de cachorro asustado, sino de perro que ha aprendido que el amor también puede ser arma. El blanco no se movió. Siguió con la cabeza baja, la garganta ofrecida. Los minutos pasaron.
La lluvia empezó a caer dentro del túnel por las grietas del techo, entonces Sombra hizo algo que nadie esperaba, se dio la vuelta y se alejó hacia la oscuridad, sin mirar atrás. Reina sonrió con colmillos. Te lo dije. Nadie vuelve igual. Esa noche Sombra no durmió junto a ella. Se quedó en la entrada del túnel, mirando la lluvia, sintiendo que algo dentro de él se rompía otra vez. Al amanecer, la jauría salió a patrullar territorio. Encontraron a Reina muerta en el centro de las vías. El cuello abierto de un solo mordisco limpio, profundo, profesional. La sangre todavía caliente olía a tormenta y a una sola cosa, al blanco. Sombra se acercó despacio. Olió la herida. Olió la pata coja que había dejado marca en la tierra húmeda. Alzó la cabeza y, por primera vez, aulló. No de dolor. De rabia pura, adulta. Cuando terminó, los demás perros ya se habían ido. Todos menos uno, un cachorro mestizo negro, casi adolescente, con una oreja caída y ojos que ya no pedían permiso. En la distancia, muy lejos, otro aullido respondió. Grave, roto, pero vivo, y Sombra corrió hacia él. La lluvia caía como si el cielo quisiera borrar el mundo. Sombra corría por las vías oxidadas, las patas hundidas en el barro que olía a carbón y sangre vieja. El aullido del blanco seguía resonando dentro de su cabeza, un faro roto que lo guiaba y lo hería al mismo tiempo. Atrás quedaban los túneles, la jauría, el cadáver de Reina enfriándose bajo la tormenta. Delante solo había oscuridad y ese olor que era casa y castigo a la vez. Lo encontró en un puente peatonal abandonado, medio derrumbado sobre el río sucio. El blanco estaba sentado, la cabeza gacha, el agua resbalando por el pelo largo y blanco convertido en gris por la mugre y la sangre. La pata trasera izquierda ya no la apoyaba, colgaba inerte, hinchada, negra de gangrena vieja. Cuando oyó los pasos de Sombra, alzó la vista. Los ojos dorados estaban apagados, como si alguien hubiera bajado la luz dentro de ellos. Sombra se detuvo a 3 metros. El agua le golpeaba el lomo y le escocía las heridas nuevas. Gruñó. Un gruñido bajo, adulto, lleno de reproches. ¿Por qué te fuiste? ¿Por qué volviste? ¿Por qué mataste a Reina? ¿Por qué me dejaste solo? El blanco no respondió con palabras que ellos no tenían. Solo bajó otra vez la cabeza hasta tocar el cemento mojado con la barbilla, exponiendo la garganta llena de cicatrices. El mismo gesto de la noche anterior. Sumisión absoluta. Esta vez no ante una jauría, sino ante él. Sombra avanzó un paso. Luego otro. El olor del blanco era insoportable, infección, dolor, soledad tan grande que tenía forma física. Cuando llegó a su lado, le mostró los dientes hasta la encía y le mordió la oreja. No fuerte. Solo lo suficiente para que doliera. El blanco ni se inmutó. Entonces Sombra le mordió el cuello, más fuerte, buscando la yugular. El gigante siguió inmóvil, ofreciendo. Sombra soltó un gemido roto y, en vez de matar, apoyó la frente contra el pecho empapado del blanco y se quedó allí, temblando bajo la lluvia. Pasaron horas. O minutos. El tiempo se volvió agua. Cuando la tormenta aflojó, el blanco se levantó con dificultad y empezó a caminar cojeando hacia el norte. Sombra lo siguió sin pensarlo. No había perdón hablado, solo un pacto nuevo. Ya no era protector y protegido. Eran dos fugitivos que se debían la vida demasiadas veces. Caminaron de noche y se escondieron de día. Cruzaron barrios donde los niños les tiraban piedras y barrios donde les dejaban platos de arroz con pollo en la puerta. En una gasolinera, un camionero intentó meter al blanco en la cabina para venderlo. Sombra le desgarró el tendón de Aquiles antes de que el hombre pudiera gritar. Aprendieron a moverse como una sola sombra, el gigante blanco al frente, el adolescente negro pegado a su flanco izquierdo para cubrir la pata mala. Los carteles aparecieron a la tercera semana, primero 1, luego 10, luego cientos. Se busca vivo o muerto. Perro blanco gigante, alabay, y cachorro negro. Recompensa, $50,000. Peligrosos. No intentar capturar solos. Las fotos eran borrosas, tomadas por el drone, el blanco saliendo del matadero en llamas, Sombra detrás como una sombra viva. Alguien había escrito debajo con marcador rojo: mataron a 5 hombres. En las calles, los perros callejeros los miraban con respeto y miedo.
Los humanos, con codicia, una noche encontraron refugio en una iglesia abandonada. El blanco se derrumbó en el altar, incapaz de dar un paso más. La infección había subido hasta la cadera, la pata era un tronco negro y brillante. Sombra se acostó junto a él, lamiéndole la herida con una desesperación que sabía a despedida. El gigante respiraba corto, caliente, con olor a muerte cercana. Sombra huyó dentro de la iglesia vacía, un aullido que hizo temblar las velas apagadas. Al amanecer, el blanco ya no podía levantarse. Sombra se quedó vigilando la puerta, los colmillos a la vista, mientras afuera se oían camionetas y voces humanas. Entonces apareció ella, Valeria, entró con el pelo más corto, ojeras negras y una escopeta recortada en las manos. Olía a humo de cigarrillo y a culpa. Cuando vio al blanco en el suelo, la escopeta cayó con estrépito. Se arrodilló, llorando sin ruido, y sacó un botiquín de campaña. Lo siento tanto, repetía mientras le inyectaba antibióticos y cortaba la carne muerta con un cuchillo que temblaba. El blanco gruñó de dolor, pero dejó que lo tocara. Sombra se quedó a un lado, mirando, sin atacar. Algo en el olor de Valeria había cambiado, ya no era solo miedo. Era deuda. Con su ayuda, cargaron al blanco en una carretilla y lo llevaron hasta una estación de carga al borde de la ciudad. Valeria había vendido todo, la clínica, el carro, hasta su alianza de boda, para comprar 2 lugares en un tren de mercancías que iba hacia el norte. Allá hay un veterinario amigo en la frontera. Si llegamos, lo salva. Si no, al menos mueren libres. Subieron de noche. El vagón olía a cemento húmedo y a ratas. El blanco ocupaba casi todo el espacio, acostado de lado, respirando con silbido. Sombra se acurrucó contra su cuello. Valeria cerró la puerta corrediza y se quedó afuera, mirando cómo el tren arrancaba. En el último segundo, saltó dentro. No los dejo solos otra vez, dijo simplemente, y se sentó junto a ellos con la escopeta entre las piernas. El tren avanzó durante días. A veces paraba y se oían voces humanas, linternas, perros policiales. Cada vez, Sombra se ponía encima del blanco, gruñendo, mientras Valeria apuntaba la escopeta hacia la puerta. Pasaron hambre, sed, frío. El blanco empeoró, la fiebre lo hacía delirar, a veces confundía a Sombra con los cachorros que le habían quitado y lamía el aire vacío. Una madrugada, el tren se detuvo de golpe. Afuera, helicópteros. Voces amplificadas, entreguen al animal blanco y nadie sale herido. Valeria cargó la escopeta. Sombra se colocó delante del blanco, ya no cachorro, casi tan alto como su pecho, los colmillos brillando en la penumbra. La puerta empezó a abrirse, y en ese instante, bajo la luz de la luna que entraba por las rendijas, el blanco abrió los ojos dorados por primera vez en días. Con un esfuerzo que pareció arrancarle el alma, se levantó. La pata muerta arrastraba, pero se levantó. Se colocó al lado de Sombra, hombro con hombro. 2 sombras, una blanca y una negra, listas para lo que viniera. Valeria soltó la escopeta y lloró. El tren volvió a arrancar de repente, como si el maquinista hubiera decidido salvarlo sin saberlo. La puerta quedó entreabierta, mostrando la noche que huía hacia atrás, pero en el horizonte, muy cerca ya, se veían las luces de la frontera, y más allá, los reflectores de los puestos de control. El blanco miró a Sombra. Sombra miró al blanco. Sin palabras, se entendieron. Si hemos de morir, que sea juntos. Si hemos de vivir, que sea libres. El tren aceleró. El viento entró rugiendo, y los 2 perros, por primera vez en mucho tiempo, movieron la cola al mismo ritmo. El tren olía a cemento mojado, a óxido y a esperanza podrida. Durante 3 días y 3 noches rodaron hacia el norte, escondidos entre sacos de cemento que dejaban polvo blanco en el pelo y en las heridas. El blanco pasaba la mayor parte del tiempo acostado de lado, respirando con un silbido húmedo que asustaba a Sombra más que cualquier arma humana. Valeria le cambiaba las vendas con manos temblorosas, le inyectaba lo poco que quedaba de antibiótico y le hablaba en susurros como si fuera un niño grande. Aguanta, grandote, solo un poco más. Sombra montaba guardia junto a la puerta corrediza, los ojos fijos en la rendija por donde entraba la luz del día y los ruidos del mundo. Cuando el tren se detenía en estaciones muertas, oía perros policiales olfateando los vagones, voces humanas gritando números de serie.
Cada vez, Sombra se ponía encima del blanco y gruñía tan bajo que parecía que el mismo vagón temblaba. Los perros de afuera retrocedían. Los humanos también. Una madrugada encontraron a la tercera pasajera. Era una labradora color miel, preñada hasta reventar, que se había colado por una grieta del techo buscando refugio de la lluvia. Temblaba, las ubres hinchadas goteando leche, los ojos llenos de terror humano, olía a laboratorio, a jaulas de acero inoxidable, a agujas y a gritos de otros perros que nunca volvieron. Cuando vio al blanco intentó huir, pero no tenía fuerzas. Él solo la miró, luego apartó la vista y empujó con el hocico el único trozo de pan que quedaba hacia ella. Fue suficiente, la labradora se acostó al otro lado del blanco, agradecida, y durante las horas siguientes los cuatro formaron una isla de calor en medio del frío metálico. Sombra, por primera vez, sintió algo parecido a una manada de verdad. Al cuarto día la labradora empezó el parto, fue brutal. El primer cachorro salió envuelto en una bolsa transparente que Valeria rompió con los dientes. El segundo vino mal colocado, la perra aullaba de dolor, mordiendo el aire. Valeria metió la mano, giró al cachorro con cuidado y lo sacó vivo, negro como sombra. El tercero llegó azul, sin respirar. Valeria lo frotó, le sopló en la nariz, pero el pequeño cuerpo quedó flácido. El cuarto y quinto salieron bien. El sexto se atoró. La labradora jadeaba, la mirada perdida. El blanco, con la fiebre altísima, se arrastró hasta ella y empezó a lamerle la cara, lento, constante, como diciendo, no te vayas todavía. El sexto cachorro nació muerto, la perra miró los 5 vivos, luego al que no respiraba, y algo se apagó dentro de ella. Cuando salió el último, simplemente cerró los ojos y dejó de luchar. Murió mientras aún le salía sangre entre las patas traseras, con la cabeza apoyada en el pecho del blanco. Valeria lloró en silencio. Sombra olió la muerte nueva y se quedó mirando los cachorros ciegos que buscaban ubres que ya no darían leche. El blanco, con un esfuerzo que le costó un gemido roto, se movió hasta colocar su enorme cuerpo alrededor de los 5 pequeños. Los lamió uno por uno, limpiándoles la sangre y la placenta, empujándolos hacia sus propios pezones secos. Los cachorros, confundidos, mamaron aire y se durmieron contra su calor. Durante las siguientes horas el vagón olió a nacimiento y a muerte mezclados. Nadie habló. Solo se oía el traqueteo del tren y los pequeños gemidos de los cachorros soñando. Al sexto día llegaron a la frontera, el tren redujo velocidad con un chirrido largo. Afuera se oían helicópteros, altavoces, perros entrenados ladrando órdenes. Valeria se asomó por la rendija y palideció. Puesto militar, control total, nos están esperando. El blanco intentó levantarse. La pata gangrenada ya no respondía, se arrastraba con las 3 buenas, dejando un rastro rojo oscuro. Sombra se colocó a su lado, hombro con hombro. Valeria cargó la escopeta recortada y metió los 5 cachorros dentro de una mochila forrada con su propia chaqueta. Cuando abra la puerta, corremos hacia el río. Hay un puente viejo a 2 kilómetros. Si llegamos, estamos del otro lado. El tren se detuvo del todo. Afuera, reflectores barriendo los vagones, voces gritando, salgan con las manos en alto. Valeria abrió la puerta corrediza de golpe. Saltaron, el blanco cayó mal. La pata muerta se torció con un crujido húmedo y soltó un aullido que heló la noche. Sombra lo miró un segundo y, sin pensarlo, se metió debajo de su pecho y lo empujó con todo su cuerpo adolescente para que se levantara. Valeria corría delante con la mochila, los cachorros gimiendo dentro, corrieron por la vía, entre los reflectores que los buscaban como ojos de depredador. Un disparo de advertencia levantó tierra a sus pies. Otro. Luego los dardos tranquilizantes empezaron a silbar. Uno rozó el lomo de Sombra y le quemó como fuego. Otro se clavó en el anca del blanco, pero el gigante siguió avanzando, arrastrando la pata, dejando un rastro de sangre que brillaba bajo las luces. Llegaron al río, era ancho, rápido, negro como petróleo bajo la luna. Valeria se metió primero, la mochila en alto, nadando con un solo brazo. Sombra miró al blanco. El gigante respiraba en jadeos cortos, los ojos vidriosos por la fiebre y el nuevo sedante. Sombra le mordió suavemente la oreja, tiró, lo empujó hacia el agua, el blanco se metió, el agua estaba helada. La corriente los arrastró de inmediato.
Sombra nadaba pegado al cuello del gigante, mordiéndole el pelo para que no se hundiera. El blanco braceaba con 3 patas, la cabeza apenas fuera del agua, los ojos fijos en la otra orilla como si fuera la vida entera dependiera de llegar. Un reflector los encontró. Los disparos levantaron columnas de agua alrededor. Valeria gritó algo que el río se tragó. Sombra sintió que las fuerzas del blanco flaqueaban, el enorme cuerpo empezó a irse de lado. Entonces hizo lo único que pudo, se metió la cabeza debajo del pecho del gigante y nadó con todas sus fuerzas, empujándolo como un barco roto. Llegaron a la otra orilla cuando ya no quedaba aire en los pulmones. Valeria los arrastró fuera del agua, tosiendo, vomitando río. Los cachorros seguían vivos dentro de la mochila, Milagro húmedo y chillón. El blanco se derrumbó en la arena, incapaz de dar un paso más. La pata gangrenada era ahora un muñón negro y brillante. Sombra se acostó encima de él, cubriéndolo con su cuerpo, lamiéndole la cara una y otra vez. Arriba, en la orilla opuesta, los reflectores seguían barriendo. Se oían lanchas motorizadas acercándose. Valeria miró al blanco, luego a Sombra, y tomó una decisión. Yo me quedo. Los entretengo. Ustedes sigan, Sombra gruñó, mostrándole los dientes por primera vez a ella. Valeria sonrió con tristeza, le acarició la cabeza. No hay tiempo, pequeño. Llévatelo. Corre, le puso la mochila con los cachorros al lomo de Sombra, atada con su propio cinturón. Luego empujó al blanco con todas sus fuerzas hasta que el gigante entendió y empezó a arrastrarse río arriba, siguiendo la corriente pero fuera del agua, entre los carrizos. Sombra lo siguió. Detrás, se oyó un disparo. Luego gritos. Luego silencio. No miraron atrás, caminaron, o se arrastraron, toda la noche. El blanco dejaba un rastro de sangre que la lluvia intentaba borrar. Sombra cargaba la mochila con los cachorros, que ya no lloraban, solo respiraban débiles contra su espalda. Al amanecer encontraron una cueva pequeña entre las rocas. El blanco se derrumbó dentro. Sombra se acostó a su lado, los cachorros entre ambos, formando una bola de calor tembloroso. El gigante respiraba una vez cada mucho tiempo. Sombra le lamió la nariz, las orejas, los ojos. El blanco abrió apenas un ojo dorado, miró a Sombra, luego a los cachorros, y con un esfuerzo que pareció costarle la vida entera, movió la cola una sola vez contra el suelo, luego cerró los ojos. En el cielo, los helicópteros seguían buscando, pero ya no los encontraban. El desierto empezó donde el río se secó. Primero fue arena fina que se metía entre los cojinetes de las patas, luego piedras que cortaban como cuchillas, después solo sol y viento que olía a huesos antiguos. Sombra cargaba la mochila con los 5 cachorros labradores, ya abrían los ojos y mordisqueaban todo lo que alcanzaban, pero seguían siendo demasiado débiles para caminar solos. El blanco avanzaba arrastrándose más que andando. La pata muerta era ahora un muñón negro que dejaba un surco rojo oscuro en la arena. Cada atardecer se derrumbaba y Sombra creía que no volvería a levantarse. Cada amanecer, el gigante abría los ojos dorados y seguía. Llevaban 9 días sin ver un solo humano cuando apareció el viejo. Don Elías los encontró al borde de un pozo seco, medio muertos de sed. Era un hombre flaco como alambre, piel quemada por 60 años de sol, sombrero roto y ojos del color del agua que ya no existe. Olía a tabaco de liar, a ovejas y a una tristeza tan grande que hasta los cachorros dejaron de llorar cuando lo vieron. Montaba un burro viejo que cojeaba igual que el blanco. El viejo no dijo nada al principio. Bajó del burro, se arrodilló junto al gigante y le puso la mano en el pecho. El blanco intentó gruñir, pero solo salió un jadeo. Don Elías asintió como quien reconoce a un igual. Aquí no hay frontera que valga, muchachos. Vengan. Los llevó a su rancho. 4 paredes de adobe, techo de zinc, un corral con 20 ovejas flacas y un árbol de mezquite que daba sombra suficiente para 5 perros y un hombre cansado. Había un pozo con agua dulce y olor a tierra viva. Por primera vez en meses, el blanco bebió hasta saciarse y no vomitó. Don Elías no preguntó nombres ni historias. Solo dijo, mi hijo también huyó de esos mismos cabrones. No llegó. Después se fue a la cocina y volvió con un balde de leche de cabra caliente y un plato de menudo recalentado que olía a gloria. Los cachorros se lanzaron encima como lobitos. Sombra comió despacio, mirando al viejo por si era trampa. El blanco comió todo de un solo bocado y luego se acostó de lado,
dejando que los pequeños se metieran debajo de su barriga como si fuera una cueva caliente. Los días siguientes meses fueron los más cercanos a la paz que jamás tuvieron. Don Elías curó la pata del blanco con cataplasmas de sábila y miel quemada. Le cortó la carne muerta con un cuchillo al rojo vivo mientras Sombra sostenía la cabeza del gigante entre sus patas y le lamía las lágrimas que nadie vio. La fiebre bajó. La carne nueva creció rosada y fea, pero creció. El blanco volvió a apoyar la pata, primero con dolor, después con rabia, después con algo parecido a la alegría. Sombra aprendió a pastorear ovejas. Descubrió que le gustaba correr detrás de ellas, sentir el viento en la cara, oír los balidos asustados y luego el silencio cuando el rebaño entendía que él era la nueva ley. Los cachorros labradores crecieron rápido, a los 3 meses ya corrían en manada detrás de Sombra, mordiéndole la cola, aprendiendo a ser perros de verdad. Uno de ellos, el negro como carbón, recibió el nombre de Río porque siempre estaba mojado de tanto meterse en el abrevadero. El blanco, por primera vez en su vida, jugó, una tarde, un niño pequeño, nieto de don Elías que venía los fines de semana, se acercó con miedo y le puso una pelota de trapo delante del hocico. El blanco la miró como si fuera una bomba. Luego, lentamente, la empujó con la nariz. El niño rió. El blanco empujó otra vez. Después rodó de lado y dejó que el niño se subiera a su lomo como a un caballo. Sombra, desde la sombra del mezquite, sintió que algo dentro de él se aflojaba. El gigante blanco movía la cola como un abanico roto, pero movía la cola. Las noches eran lo mejor. Se acostaban todos bajo las estrellas, don Elías en su hamaca, los perros en círculo alrededor, los cachorros dormidos entre las patas del blanco. El viejo contaba historias bajito, de cuando el desierto era verde y los hombres no mataban por placer. Sombra apoyaba la cabeza en el pecho del blanco y escuchaba el latido fuerte, constante, vivo. A veces soñaba que estaban otra vez en el sótano inundado, pero ahora el latido no se detenía nunca, hasta que una noche los faros llegaron. Eran 3 camionetas negras, motores rugiendo como bestias. Aparcaron frente al portón del corral y bajaron 12 hombres armados. Algunos llevaban los uniformes de la hacienda vieja, otros, las botas llenas de yeso de la obra donde todo empezó. Todos olían a lo mismo, venganza y billetes. Don Elías salió con su escopeta de un solo cañón y la voz firme. Esta tierra es mía. Estos perros son míos. Váyanse. El hombre del traje gris, el mismo de la frontera, ahora con el pelo más blanco y los ojos más muertos, bajó del coche del centro. Sonrió. El precio subió a 100.000, viejo. Vivo o muerto. Elige rápido. Don Elías amartilló la escopeta. Si quieren a mis perros, pasan sobre mi cadáver. El primer disparo fue de ellos. Le dio en el pecho. El viejo cayó de rodillas, todavía apuntando, y vació el cañón contra la camioneta más cercana. El parabrisas estalló. Luego cayó de bruces en la arena. Sombra huyó. El blanco se levantó como si nunca hubiera estado herido. Salieron del corral como una sola criatura, el gigante blanco y el perro negro adolescente, hombro con hombro, los 5 cachorros labradores escondidos debajo del mezquite temblando. Los hombres dispararon. Las balas levantaban arena alrededor. El blanco recibió 2 en el lomo, pero siguió avanzando. Sombra recibió una en el hombro, ni la sintió. Se lanzaron contra los hombres como una ola. No fue una pelea limpia, fue dientes desgarrando tendones, gruñidos que parecían truenos, sangre caliente salpicando las paredes de adobe. Sombra mordió gargantas. El blanco aplastaba pechos con su peso. Uno intentó correr. Río, el cachorro negro, le saltó al cuello y no soltó hasta que dejó de moverse. Cuando terminó, 5 hombres yacían en el suelo y los demás corrían hacia las camionetas, gritando, dejando armas y botas atrás. El silencio que quedó fue peor que los disparos. Don Elías agonizaba junto al portón. Sombra se acercó y le lamió la cara. El viejo abrió los ojos una última vez, sonrió con sangre en los dientes y dijo, corran, no dejen que los cojan. El blanco se acostó junto a él y apoyó la cabeza enorme en su pecho hasta que el corazón dejó de latir. Después se levantaron y miraron las camionetas alejándose, levantando polvo rojo bajo la luna llena. El blanco cojeaba peor que nunca, sangrando por media docena de heridas nuevas. Sombra tenía el hombro destrozado.
Los cachorros salieron de su escondite y lamieron la sangre de sus patas como si fuera lo más normal del mundo. No había nada que quemar para hacer una pira digna, así que cubrieron a don Elías con su propia hamaca y las mantas que olían a él. Luego, sin mirar atrás, empezaron a caminar hacia el norte otra vez. El desierto los recibió con viento frío y estrellas que parecían ojos de todos los muertos que habían dejado en el camino. Al amanecer, muy lejos, vieron el brillo del mar. El blanco se detuvo. Miró a Sombra. Sombra miró al blanco. Los cachorros, ahora casi adolescentes, se sentaron en círculo alrededor, esperando. El gigante blanco respiraba con dificultad, pero sus ojos dorados brillaban otra vez. Dio un paso cojo hacia adelante. Sombra se colocó a su lado izquierdo, como siempre, cubriendo la pata herida, y siguieron caminando. Detrás, el humo del rancho subía al cielo como una última despedida. Delante, el mar rugía, libre y sin dueños, y en el viento, muy débil todavía, se oía el motor de nuevas camionetas que nunca aprendían la lección. El mar apareció de golpe, como si la tierra se hubiera partido en dos. Después de 3 días caminando entre dunas y huesos blanqueados, el viento cambió. Trajo olor a sal, a pescado muerto, a algas podridas y a algo que Sombra nunca había olido antes: libertad sin barrotes. Bajaron la última loma y allí estaba, una playa virgen, larga como el horizonte, con arena gris y olas que rompían con ruido de trueno. El sol se hundía rojo en el agua, sangrando sobre las nubes. El blanco se detuvo en la cima. Respiraba con silbido, la lengua fuera, el pelo blanco ahora gris de polvo y sangre seca. Sombra se colocó a su lado izquierdo, como siempre. Los 5 cachorros labradores, ya casi perros adultos, se sentaron detrás en semicírculo, jadeando, mirando el agua con ojos redondos de asombro. Río, el negro, dio un paso y la primera ola le mojó las patas, retrocedió asustado y luego volvió corriendo, ladrando de pura alegría. El blanco bajó la cabeza y olió la arena. Luego, con un esfuerzo que le arrancó un gemido, empezó a caminar hacia la orilla. Sombra lo siguió. Los demás también. Dejaron huellas profundas que la marea empezó a borrar de inmediato. Llegaron hasta donde las olas lamían sus patas. El agua estaba fría, viva. El blanco se metió hasta la barriga, luego hasta el pecho. Sombra lo imitó. Los cachorros se quedaron más atrás, jugando a morder la espuma. El gigante blanco se quedó quieto, mirando el horizonte que no terminaba nunca. El viento le alisó el pelo y, por un momento, pareció joven otra vez. Entonces llegaron los faros. Venían por la carretera de la costa, 4 camionetas, esta vez con luces azules y rojas de policía, más las 2 negras de siempre. Aparcaron en la duna alta. Bajaron 15 hombres armados con rifles, escopetas, redes y jeringas largas. El hombre del traje gris iba en el centro, ahora sin sonrisa. Gritó por megáfono: «Ríndanse. No hay a dónde correr». El blanco se giró despacio. La luna llena lo bañaba entero, convirtiéndolo en un fantasma blanco sobre la arena. Sombra se colocó delante de él, el pelo erizado, los colmillos brillando. Los 5 cachorros formaron línea a su lado sin que nadie se lo ordenara. Eran una manada pequeña, herida, exhausta, pero una manada. Los hombres avanzaron. El primer disparo fue al aire. El segundo le dio al blanco en el hombro derecho. El gigante ni se movió. El tercer disparo le rozó la oreja a Sombra. Entonces cargaron. No fue una pelea. Fue un cataclismo. El blanco avanzó cojeando, pero con la fuerza de siempre. El primer hombre que se acercó recibió un cabezazo que le rompió la caja torácica. El segundo intentó ponerle el lazo de acero. El blanco lo mordió en la cara y no soltó hasta que dejó de gritar. Sombra saltaba, mordía tendones, esquivaba balas que levantaban arena a su alrededor. Río y los otros 4 labradores se lanzaron contra piernas, redes, rifles. Uno recibió un culatazo y quedó inmóvil. Otro perdió un ojo. Pero no retrocedieron. Los hombres empezaron a gritar de verdad, no de orden, sino de miedo. Un policía joven soltó el arma y corrió hacia el agua. El hombre del traje gris disparó 3 veces seguidas al pecho del blanco. Las balas entraron. La sangre salió negra bajo la luna. El gigante siguió avanzando hasta quedar a 1 metro del hombre. Lo miró a los ojos. El hombre retrocedió, tropezó, cayó de culo en la arena.
El blanco se quedó allí, encima de él, y simplemente gruñó. Un gruñido bajo, largo, que parecía salir del centro de la tierra. El hombre orinó los pantalones. Cuando terminó, 9 hombres yacían en la arena. Los demás corrieron a las camionetas y huyeron dejando luces y puertas abiertas. El silencio volvió, roto solo por el mar y los jadeos de los perros. El blanco estaba de pie por pura voluntad. Tenía 5 balas dentro, el muñón de la pata trasera vuelto a abrir, el lomo abierto en canal. Sombra se acercó cojeando, también herido de bala en el cuello y en una pata delantera, y le lamió la cara. El gigante le respondió con un lametón lento en la oreja caída. Los cachorros sobrevivientes, 4 ahora, se acercaron y lamieron la sangre de sus padres adoptivos. El blanco empezó a caminar hacia el agua otra vez. Paso a paso, tambaleándose. Sombra lo siguió. Entraron hasta que las olas les llegaron al pecho. El gigante se dejó caer de rodillas. El agua se tiñó de rojo alrededor. Sombra se acostó a su lado, pegado, pecho contra pecho. Los cachorros formaron un círculo pequeño, tocándose con las narices. El blanco miró a Sombra una última vez. Sus ojos dorados ya no tenían furia, ni dolor, solo una paz inmensa. Bajó la cabeza y lamió la herida del cuello de Sombra, lenta, cuidadosa, como la primera noche en el sótano. Luego apoyó la cabeza enorme sobre las patas delanteras y cerró los ojos. Sombra sintió que el latido se volvía más lento. Boom, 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 el mar rugía. Las estrellas miraban. El viento soplaba frío y limpio. Cuando el latido se detuvo, Sombra no aulló de inmediato. Se quedó allí, con la cabeza del gigante apoyada en su cuello, sintiendo como el cuerpo se enfriaba poco a poco. Los cachorros se acurrucaron más cerca, temblando. El agua subía y bajaba, limpiando la sangre, llevándose la muerte hacia el horizonte. Entonces Sombra se levantó, cojeando, sangrando, con el corazón roto en 1000 pedazos que nunca se volverían a unir, subió hasta la arena seca. Los 4 cachorros lo siguieron. Se colocó mirando al mar, al cuerpo blanco que las olas empezaban a mecer suavemente, y alzó la cabeza. El aullido salió largo, profundo, adulto, no era de dolor. Era de victoria, era un aullido que decía: aquí estuvimos. Aquí resistimos. Aquí fuimos familia. Aquí nadie nos doblegó. El eco rebotó en las dunas, subió al cielo, cruzó el desierto, llegó hasta la ciudad lejana donde todo empezó. Los perros callejeros lo oyeron y alzaron la cabeza. Los perros encadenados tiraron de sus cadenas. Los perros dormidos en casas humanas soñaron con correr libres. El aullido duró hasta que a Sombra le falló la voz. Cuando terminó, el silencio fue absoluto. Solo el mar hablaba. Sombra se dio la vuelta. Los 4 cachorros se colocaron detrás de él en fila perfecta. Miró una última vez al cuerpo del blanco flotando suavemente, ya casi una estrella más en el agua. Luego empezó a caminar por la orilla, hacia el norte, hacia donde el amanecer apenas empezaba a clarear. No miró atrás, y el mar se llevó al gigante blanco mar adentro, suave, lento, como quien mece a un cachorro dormido. En la arena quedaron las huellas, una grande coja y una mediana firme, y 4 pequeñas detrás. La marea las borró una a una, pero el aullido quedó flotando en el viento para siempre.